Kolomka, Jotono, Anemung, Monuch de Burma. Baksaba, Semankana, Basaba, Semena, Chininta Binutni, Chininta Binut, Bokroksa, Chinitipra Hastini, Roxa actor. They theater artist Bonimano, Bogoma, Samuka, film rogo. Binikaisa, Beleke, Binishago, Asa Biamar Kotor, Manzaka. Kok bisi log liya जों बिनि बागै सुरिलायानो बाक्साबा इसोरनो बाक्साबा जेसासनो बाक्साबा आलानो जापानो जों सुरिलायनो बिनि बागै बजाते काहाम बाजानां बागै नोंखे ताकासे कक जों बिनि बागै जा मानतै खक्सा खौनै बनो जों हेल्प खालायनो आसुर कोइनोबो जों लुकुरनो बेलेकना हामबाय खुलुमका Talk Masti 24 Northeast Tripura #1 channel